Une impression de fin du monde. En 79, Pline le Jeune vécut la plus célèbre éruption du Vésuve en Italie, qui tua son oncle et détruisit les villes de Pompéi et Herculanum. Ce texte décrit ce que sa mère et lui ont vu après avoir dû fuir leur maison. C'était la première heure du jour et la lumière était encore incertaine et comme malade. Déjà les bâtiments se lézardaient autour de nous, et bien que nous fussions à découvert, l'étroitesse du lieu nous menaçait de dangers sérieux et inévitables en cas d'écroulement. Les voitures que nous avions fait amener, quoique le terrain fût parfaitement uni, avançaient tout de travers, et, même calées par des pierres, ne restaient pas sur place. De plus, nous voyions la mer retirée et comme repoussée par les secousses de la terre. En tout cas, le rivage était élargi par une foule d'animaux marins échoués sur le sable mis à sec. De l'autre côté, une nuée noire et effrayante, déchirée par des vapeurs incandescentes, formait des sinuosités et des zigzags s'ouvraient pour donner de longues traînées de feu. Ces dernières ressemblaient à des éclairs, mais elles étaient plus grandes. Une traînée noire et épaisse s'avançait sur nous par derrière, semblable à un torrent qui aurait coulé sur le sol à notre suite. « Quittons le chemin, dis-je, pendant qu'il fait encore clair, de peur de tomber sur le passage et d'être écrasés sous les pas de nos compagnons dans les ténèbres. À peine étions-nous assis, et voici la nuit, comme on l'a, non point en l'absence de la lune et par temps nuageux, mais bien dans une chambre fermée, toute lumière éteinte. On entendait les gémissements des femmes, les vagissements des bébés, les cris des hommes. Il y en avait qui par frayeur de la mort appelaient la mort. Beaucoup élevaient les mains vers les dieux, d'autres plus nombreux prétendaient que déjà il n'existait plus de Dieu, que cette nuit serait éternelle et la dernière du monde. Pline le Jeune, lettre 6, à Tacite. Un navire pris dans un typhon. McWeir, capitaine du navire de commerce Nanshan, refuse de contourner la tempête qui barre sa route. Quand celle-ci frappe le navire, il reste sur le pont avec Jukes, son second. Le roulis couchait le navire sur le flanc, et pour reprendre aplomb, c'était un soubresaut si éprouvant que Jukes le sentait chanceler comme chancelle un homme qu'un coup de massue vient d'estourbir. La tempête geignait, piaulait, se démenait, gigantesque dans les ténèbres comme si le monde entier n'eût été qu'un égout noir. Jukes cependant fit effort pour ressaisir ses esprits et juger les choses froidement. La mer, où s'étalait jusqu'à l'aplatir parfois la rafale, se ressoulevait ensuite, submergeait les deux extrémités à la fois du Nanshan sous une neigeuse ruée d'écume qui se prolongeait dans la nuit, loin, par-delà les deux lys. Et sur cette nappe éblouissante étalée, qui sous les nuages obscurs déployait un bleuâtre éclat, le regard désolé du capitaine McWeir parvenait à discerner un petit nombre de taches noires d'ébène, le dessus d'une écoutille, les capots bloqués, des têtes de treuil couverts, un pied de mât. C'est tout ce qu'il pouvait voir de son bateau. Joseph Conrad, Typhon, 1902.